Y como les digo, la duración es bastante. Este tiene más de un año, chequenlo. No ha perdido su característica, se mantiene prácticamente de la misma forma, nada más se comprimió un poco. Les digo, este estuvo en un China y siempre estuvo en este ángulo. Entonces, los fieltros regulares se enchuecan, se despedazan, estos no. Esta línea de Simpac es la línea Chromatic. Vamos a ver otro modelo de Simpac, que es la línea moderadora. Estos nos ayudan a controlar más el sonido del platillo sin perder su característica. Este lo ponen abajo y pueden poner un Simpac normal en la parte de arriba si lo que quieren es no ensordecer tanto el platillo. Si fijan, se corta más rápido, pero el plato no pierde su característica. ¿Sí? La campana sí se mueve completamente. Esto es ideal, por ejemplo, si ustedes usan platos con campana muy grande y que no lo pueden controlar a la hora de microfonear el plato en una grabación o algo, ponen un moderador de los grandes y la campana se va a controlar. Ya no va a haber necesidad de que el ingeniero que los está grabando tenga que manipular en la consola el brillo del platillo o el ataque, o que tenga que meter un compresor o una compuerta. Con el Simpac se soluciona ese detalle. Igual también, si sus platos son de mucho volumen y a la hora de grabar el ingeniero no puede controlar ese volumen, con estos moderadores ustedes controlan eso y van a obtener un retrato de sus platillos muy chido. Este es de los más grandes, son de los que más controlan.